Kwartir Cabang Gerakan Pramuka Banjarmasin menggelar rapat kerja bersama kepengurusan Kwarcab maupun Kwaran tingkat kecamatan di Banjarmasin, di Gedung Pramuka Jalan Anang Anden Nansi, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 31 Desember 2022. Tujuannya untuk membahas evaluasi program Kwarcab Gerakan Pramuka sepanjang tahun 2022. Kwartir Cabang Gerakan Pramuka Banjarmasin menggelar rapat kerja bersama kepengurusan Kwarcab maupun Kwaran tingkat kecamatan di Banjarmasin di Gedung Pramuka Jalan Anang Adan Nansi, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 31 Desember 2022. Tujuannya untuk membahas evaluasi program Kwarcab Gerakan Pramuka sepanjang tahun 2022. Ketua Kwarcab Gerakan Pramuka Banjarmasin Arifin Nur, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, rapat kerja yang dilaksanakan di akhir tahun 2022 ini selain untuk mengevaluasi berbagai program yang telah berjalan di tahun ini, sekaligus membahas program di tahun 2023 nanti. Rapat ini tentunya, ujar Arifin Nur, sejalan dengan pembentukan karakter anak nang berakhlak mulia di Pramuka, karena Pramuka ada mulai dari sekolah hingga memiliki kwartir ranting di tiap kecamatan. Hari ini kita pada tanggal, tepat tanggal 30 ya, 1, di penghujung tahun 2022. Nah, kwartir cabang Kota Banjarmasin, Pramuka Banjarmasin, nah, telah dihadiri oleh Kwarda tadi, Pak Karya Ibnu Adnan sebagai Kwarda Provinsi Kalimantan Selatan, dihadiri oleh para pembina dan juga wakil ketua dan seluruh andalan daripada ranting dan para undangan. Kita melakukan acara rapat kerja, ya, rapat kerja kwartir cabang Kota Banjarmasin. Intinya mengevaluasi apa yang dikerjakan 2022 dan membuat program kerja di 2023. Intinya kita penataan apa yang sudah diinginkan oleh Kwarda Kalsel juga Kalimantan Selatan, bahwa kita ingin Pramuka itu betul membentuk karakter akhlak mulia, ya kan, berakhlak mulia. Intinya bisa kita menyumbangkan pemikiran kita kepada masyarakat untuk membina masyarakat yang lebih baik lagi. Sementara itu, Wakil Ketua Kwarcab Gerakan Pramuka Banjarmasin Bambang Budianto memadahkan, program 2023 mulai disusun, di antaranya pada Februari wan Juni 2023, Kwarcab Pramuka Banjarmasin akan mengikuti lomba kepramukaan di tingkat provinsi maupun nasional. Bambang Budianto berharap keterlibatan kepala sekolah SD wan SMP dalam pemantapan peserta didiknya mengikuti kegiatan kepramukaan ke depannya bisa lebih baik lagi. Program dari Kwarda dan juga program nasional. Jadi ada beberapa program yang terkait kegiatan tingkat daerah, Kalsel, dan juga tingkat nasional. Nah, tingkat daerah kita nanti bulan Februari akan mengikuti lomba tingkat 4. Kemudian pada bulan Juni kita akan mengikuti lomba tingkat 5 nasional di Chikugo di Sola. Kemudian juga ada kegiatan nasional yang juga harus kita persiapkan dan kita ikuti, yaitu Raimuna tingkat nasional. Dan insya Allah juga nanti pada bulan Agustus di Jakarta, di Cibubur. Nah, jadi ada beberapa program yang harus kita ikuti di tingkat daerah, Kalsel, dan tingkat nasional. Sedang yang lain ada kegiatan-kegiatan rutin, ditambah nanti beberapa pelatihan untuk memperkuat pemantapan para pembina, khususnya para kepala sekolah SD, SMP, untuk lebih memberikan perhatian kepada pembinaan kepramukaan.